alhamdulillah rabbil alamin Allah tanto man saba Allah taala e jabar waydun amra manden ton tan woro bela deni bonya do ana suro baro nindo afoka baro mi ma ko jeliya ni émission ne di min kala kala TV la kala TV ni ma soro la canal plus kan 245 obulo ma woro manden ton tan woro nyara nani muri sikanda nani mansa sike lolulu sanjonu borujonu somono ni bosolo amra bela do ni bonya do ana bodon do bisunu do kana sigi ka bodone benga ba bene kreba sola e man nasral kamme ko la paix est le socle de tout développement durable obulo ma ro bi lo neni jonu bi bodoni kanka ke o mo frole bala fok kemo dengedi kabina kuyata denke kanku kemo denke bo fanta denke am sokoro kunandi ala ka kinya suma ko do dusudumu ya abdila ate kuma tugu o denke le jitari kanya njulukse woro ka mabembanye done ale to ko umaro jimi kuyate o mo flana ndondi wole jiba kuyate di kukuba ni bantamba yani ni kamba siga farima duguso denin kesuma bonson manani na siga yani manambala sige jiba kuyate ke yebala min kanin ka fo soso bala nyogone nindi ba afole ne ko mo nyogo idene di fulani nyogo yi musole di non de numa fili mayina sumawro kantale na bala taka di bemba ke ma bala fasiga kuyate bali manden galo ni furba mansa di adama ambe na dona nyaida ke la ben kono lama anka bende anka ambulo di nyogo ma na mun jeliru aluni urala anye molu nyana tege anka sinodu ya foli kala ta sinola aluni urala anye molu nyana tege anka sinodu ya ro foli kala ta sinola Sanu mani lusea, wodi mani lusea, kumakane kansea. Tonya oro. Sanu mani lusea, wodi mani lusea, kumakane kansea kaira. Dununya kaira rusoromandi, mantoro teru namola nyaunyama. Ibagili renuye mome tarala ayala giyale laliro gilite bulo kulon tarala ikalama fina tenyon nasumala namu jimi tonya ina kuma ro dunya kaira soro man no man tro frante duna araba dena mo yeni ka ka fendo di fika magale ka tambe kororo ole foto ko ibranya ole foto ija sa to ole la I foto ole la I ma e kunu ndre mandendre mo ni jamu ma wolo mande ngoro mo ni bu jamu tanna la dunya banko kulo ni kanya be itala danale ole lalila imam menonte arabulu bada fola le ko bakari ibnu sori ate fola ye ngo burama kuyate ate fola ye ko bili kuyate o te fola ende na fore ko kuyate keta konate magasuba konde traore kamara wallahi mande nodi ambra fra findu gulo ni nodi de lambe ko ni temmo mo la siga be ke o ma anye ben kuma le labi ba alimami brame mo masali la lolo ale refna be masali na mansi ka kuma benkan fo legine kaluye anka don klendi ka bo klendi kambulo di nyoma ambra ka komin kala odo ala be baraka do be sabata ambulo ima manden kana sariya bina ni nani ne sigida sariya bina ni nani min sigide manden kale kan woro ala sariya do ko l'étranger
qui qu'il soit, d'où qu'il vienne, il doit être accueilli avec respect et hospitalité. Lagina ka danya woledi, lagina ka tra wole kala tra kunu, lagina ka tra wole kala folo. Ana masaka ko folo ma min tamele na le to ko président Ahmed Sékou Touré, woko le nyaida ka lagina ka denna an kana nyina yoro nun ko de. Kama soro bembali so longelen tombo no di. Manduru ta duguna mo la nyasi. Manduru ta dugo mo la nya dugu nyanyuma. Ibra bla gereno. Ne ke ba e bolo le nyoma. Ka kol ke nyom fe, ka kol to nyom tala. Ah imam ni kalu kame. Koni ki ba ido ni na wololi kana minela. Ki bo atele ndogere mo gere do ni bolo ente fu imi tele nkunlo. Lakini kalu ante ba do anka die nyonye ka sabari nyongoro. Kaira lenindi namu kaninfo lagine gamadu benge namu angebe namu benne kere musuna kere kote kabako Malia so mana bunya nongene tomu namu Mamadi Kuyate konne Fola taminina namu badinga ni singi hale tumbea tonya uro Fola tunina namu Tiria ni badinga le tumbea tonya uro ani fudunya ya musobe ni ala korosila namu Mungomba minuta mina folo Ulula be diara Alula be nkoso Aliyalu de di nyogoma fulula tonya uro Dodi ngari de no kadidoma musobe Dodi ngara wole de no kadidoma namu Una sara abalora namu Mradima kaboya fu alikema kabako Watu yeteri aledi namu Watu yebeni di namu Watu yesingi aledi Watu yekinikini ledi musobe Kinikini barababi tonya uro Dunyoro tabra tu fengini mawo Beko konye dongini kabako Ka adabadenya bila namu Kasingi ya bila Kafudunyo ya bila Allahu akbar Mogolu tenyo tula namu Aluteko tula Namu. Tala butu Anu yenya makala ledi tonya uro Kakuma jatigiluye musobe Kan kuma namu Kakuma jamana kono denu nye Bene kanyi dugu kolo kono musobe Bene dugu diela namu Bene kabila robena namu Bene jamana diela Kadun keleni kabo keleni musobe Kamiri ya ke keleni namu Mamadi namu konne Kaira lenini musobe Kaninfo namu Di sunindo lagina gama benge musobe Alama besora kaira dama fana amina Ala kadani ke ama kanyalike tonya uro Ni ala tunka kanyalike namu Mokote mokotara namu Ni ala tunka kanyalike namu Beba herene musobe tonya uro Mokoti majige mokonye namu Ala le kadalike wo makanyalike kabako Kaira kafisa mantorodi Ange mari masale tadula Kaira la namu
Umaru Jimi Kuyate mbila kuma o mo jansa dakuru nya damaro ina ntafira kuma ro sisani kwanka baro anga donglendi ka boklendi bani ka do be bi sosolo sigilen ko elele sosolo di manin kalu sigilen ke elele manin kale di fulalo sigilen ke elele fulale di braselu sigilen ke elele brasele di tomalu sigilen ke elele tomale di ulo ko ni kelente brexia tomona duma kono kurula dele ne bewu fola nambe kan sigi kasigi saraboke nambe kan sigi ida mayente anya ko min ko ka kella gina kaira do kan ka bo kaira onu ma oteke anya fe gimin ka do amra lagina ya jite do anya kuran ko min do lagina kuran ko te sabati anya fe bolu ko min ka sabati lagina ateke fo fulani soso ni maninka ni grese ni toma ni pepel ni balante fo bele ka de ki bolo di ngoma ka seneke ka keke ba lagina ngamo lulu na fo kurunde kankanja amra ka fami ndo muna ambraya anko sena ambraya amra ka fami bla nan kana ambraya anko da ambraya amra ka komin kala ambraya amra ka deneya o da ben sababu ya ka bo anere ro de ima mande sariya dole na fo kunya makalalu ko kelin ni bo ala ka siga adama ko kelin baraka ko da marodi katonya kula fo mansake ye afonya ko nyuma maminda ka tegbala akasela nyuma trama akako ka jamana kono mini sekala jamana kono de muna fam kodi akana modo akalo ko fulani grese ni toma ni kisini na loma ko ulbe ale de ni ba ale baraka jamana nyamo ko fulo ale baraka de maya tigiri de ka wosele bana nyamo ko luma non da luma ina jimi bibi nundo furu maninkani flate furu soso ni grese ni nyogonte furu konyakani tomate furu legine ka kelen na ben ni nyogonte ando be kan ko islamali andi ikeda chrétien di islamayidi ikeda musulman dina islam dina do islamayidi islamayate do gredi dina tuma do wo etiquette do le islamaya do ka la mo la mais islamaya ide woni kede isoku furu brado ni mo te no bra ke badi madi obulo man ne jeli ma tonyafo jamana nyamoliye ne ma tonyafo e gatiri luye ne ma jamana fo ne ma tonyafo jamana kuno denuye jamana tase walanya lonno lo kuma na sunya buloma jeli kemo wono letre namu tunga namu masale tritrale di namu mais mansake fulani no la jamana sudu manu wona bre bale tebben no ne e tebben anya sima jeli kale birimiri oro ale masaka do min da fani ale jatigi dodi ale jatigi gani masaka do mi nyugona a jatigi do funandi jeli do nte se tabla la mo gele la jeli kele do yentende ko ba ko fakari samandi ko fana kan tasoro do ta jeli barade ni fakari samandi iro jarale ke kaktonya feye kay bolo di nyoma ka bado mi tese o kala ike to nyoma bolo yende Nafriya ma benjeli yaro de uya fo ma benjeli yaro de balo yinin kan fo ma benjeli yaro de delikali ni wuli la woro ka jatigi ke yeso madala ka jatigi ke matoko ko jatigi ko ko demso nen kele mi boloni ko kele branya bo demso ni fe mansa de ne ke wodi o yidi ni fe ka furu me mansa mi de ade eni mansa ni dimanta de ko mansa jodi ko kini mansa mi nyona ko le de ke nyabo le demso ni fe mansa ke o da asra ne la ka fie ko eni de da ko ki demso ni kele ni ta ka de ale de ke ma mansa ke di mina ko la ko te ke ko ni yili ke te ko ni mo ko da fo ka ba da fra olo jeli ke kama bro ba jeli danen ko la dane kama mento oro yi kasura kata kuyate fo le président des jeunes griots de Conakry mba fo oro yi sagani babi namu dawuna sura kata kuyate kukuba ni mataba ngeni ni kama siga namu
Jimigeli terike Dauda Surakata Segani babi bari kanye Konakiri Namu Mendo yoro do ye ka yokuyate fo sigiri mfali fran wali akam so balolo Konakiri fo itala Mande geli kunti Namu yokuyate sigiri Manani na sege Namu manambala sege Namu Segani babi kukuba ni bantamba nyeni ni kama siga Ibunya begeli yaro Tonya kuma yoro do jinga barika abanya njigi jeli horondo fana nunko min ka sugulo min ka lambelo min ko ka le jeli yakela lambele ma me ate no de wallahi juriste le yadi Mamadi Kuyate ka bo do ma jeli bakodo ako ya fo itala a benu ko kedda fe ne rebe maka odi jeli Siriman Kuyate magistrat di conseiller di cour suprême Mamadi Namu Kaira lenindi Namu Ninge kaira bolo foya Namu Kasalatu bila yamudu ni burama jaye Kamoko Malika mana kono Namu Kela kalu alubunya begeli yaro Kasalatu bila kasemadi Jeli kabiri la te kuma tugu abolo nyara juru bolo Ninge kaira bolo fo Namu Mbala sembe mama Seku kaira Namu Filani seku kaira Jesu ake Seku kaira Siriman Koroke Sirima koro Gesirake Namu Seku kaira Namu Kaira seku Soso malatigi seku kaira Siakafa seku kaira Namu Yankinafa siaka Namu Siakafa Fanta marifa Kanima wulefa Kamoko Nema Ala misora siganingene ala Nikula mongonyuma Amina Jimi Kuyate abarika kuma roro ina kemi kofola ori ne bemba kelori la influence Seku Kuyate gesra jawra ke ori Mamadou Ba Kuyate kerewani wokoro kele kofo ke bulo Usman Dokala Kuyate bemba kele kofo li bulo bili nan ko man Kuyate bemba kele kofo li bulo amme jeli ke mo fo mini ne jeli yakela lambema mini ne jeli yakela ka jeli yake ko jeli ya ni tonyale kanyama ko jeli ya ni koro bene kanyama mena na kumama olu masake jama ko ni jeli kete ko ni mo gade da kuma o faye ka bo tigi dafra jeli ke ko ko tonya orodi ba mansakali kan woni fanta kali kan te klini fanta miri fama kali wala ifama bi dafra olu jeli ke ka maboro bali mansake ni dusulendre abora mansake odi akwa mansa do fana soro yi ale jatigi keni mansa do mi nyona kelela ko mansake ko tana site kamato ko mansake ko ne na lenkela lela afole ko kote kela de ne la mande ngono ni to nya kara ko ne na lende kinini la sofalu soro ya kinini mo fo mansalu soro ya kinini la fanka soro ya na lenkela lela ikadi yanga kela ula sima ne mansake mi mfesiro wole na nkela lima kidengani miya ko alala ko abra dugo do yidenke wala ko dugo obra ledia ko na soro datre ko kelete ni nyonde ko na soro datre kidi seka diye dimi mi e flani nyonde ka duma ye idenke dugo mi ala obra le hena adem so ta ka dima ikai adem so di denke ma furuka do ni nyonde mansaka ofana diminda wolonka diminka se dimin dana akoko ko jelike ko ko bonya ke balile ma bonya korolo kina ni ma bonya ni mbili alla ina ni ma lambele ma ina le ma fabade nyale ma ina le ne ma ya yere wuro yale ma nonde mo gere bro fonne mbida fra ko mansaka ko moro mek kamansake matoko awato la mansake denge ki bo ki bla ko ba wura kaba ko ya bra dalaja ba bala umi mrata ale fani mansake do ta ale aja telo
mɔgɔ bɛna faga ni ɲɔgɔn tɛ tiɲɛli bɛna kɛ ni ɲɔgɔn ma ko jelikɛ ko naamu ko yala e nalen kɛla min fɔlen fa ye nin bi a fɔ yala tɔɲa nin dɔ ba ne y'a lɔ ko min fa ni masakɛ o ni ɲɔgɔn tɛ a gɛlɛma ko n den ko tɔɲa o dɔ fɛ jogo dɔ l'i la i sabarilen jogo dɔ l'i la i ma falen jogo dɔ l'i la i hakili ka bon jogo dɔ l'i la diinɛ y'i di bali i kɔlɔsi sini fana kɔ ko o le ni idiyala masakɛ dɔw ye mɔgɔ ka wuya fɔ ka ko dɔ bɛɛ wuya fɔ i ka mɔgɔw tɛmɛna dɔ bɛɛ mɛ kana wuya fɔ ka mɔgɔw fara dɛ o samaranɛntigi le bara seya bi o man ɲi an k'o bolo k'a ko bɔ an na ko dɔ o kɛ denni nin ka masa denkɛ o kan jelikɛ ma ko jelikɛ ko ne kɔni fana ma muso nin ye fɔlɔ ɲa la ko bali i na ɲa ni kuma fɔ ɲa i fɛ a bara ne hɛnɛ yala i di se dɛmɛna ma n ye muso nin ye ani jelikɛ ko dɔ bɛn jelikɛ ko a denmuso nin fana sɔrɔ ye denmuso fana sigila ta kabakoya jate bɔ la o bara hɛnɛ k'a dana tabi ba denmuso fana k'a lɔ komi a fa ni masakɛ dɔw tɛ olu denmuso fana ka masakɛ ma jelikɛ ma ko jelikɛ ko bɔn ko fɛrɛkɛba ne ni masakɛ ni denkɛ an ka ɲɔgɔn ye an ka sigiyɔrɔ kelen dɔ ka kuma masakɛ ko dɔ bɛn den fila ninnu bɔra ɲɔgɔn ma e ka kuma ɲɔgɔnya e lada ɲɔgɔn ta la e bɛnna ɲɔgɔn ta ma e lada ɲɔgɔn hakili la olu manamana tun tɛ denmisɛnnin ni ɲɔgɔn tɛ manamana dannen bi telen ninnu n'o tɛ kunun manamana tɛntɛn in de ni furu tɛ kɛ ni muso ni ɲɔgɔn tɛ manamana tɛntɛn ni ɲɔgɔn tɛ dennu bɛn n'a dɔ k'i bɛɛ k'i kɔ sigi bara o kɔ dɔ masakɛ ka worotan ma siri k'a di masakɛ dɔw ma nkɔ musow fa ma ko masakɛ ko kɛlɛba woro le ne bolo nin ka na masakɛ dɔw tɔgɔ dɔn ko ka nin ta ka nin d'i ma ko dun ni baraka ni ɲɔgɔn tɛrɛ ko dɔ ma k'i ka diɲɛ k'o bila k'a bɛra fɛn y'i bolo min n'ale hinɛna ko ni denmuso di k'e diɲɛ ala ye diɲɛ kɛlɛ ye kɛlɛ min ni ɲɔgɔn tɛ kɛ ka kɛlɛ o ban furu bɛra kɛ donna ni ɲɔgɔn tɛ sisan furu ka don ni ɲɔgɔn tɛ kɛ ka diɲɛ ka kɛlɛ ban masakɛ k'i sigi k'i kɔnɔnbiri ko n bɛna mɛn ko n b'i jaabi kɔ la o kɛ jelikɛ ka woro tan kɔ k'o masakɛ dɔw fana sɔrɔ yen ko masakɛ dɔw ni na n kɛlɛ a la ko k'i nin sɔrɔ yan ko kɛlɛ min bɛra kɛ ni ɲɔgɔn tɛ k'i ka diɲɛ ka kɛlɛ o bila ka kɛlɛ o ban ko tiɲɛli bɛra kɛ ma kojugu tiɲɛli le kɛlɛ ma lolo a tɛ don na a b'o la le laginɛkaden no an tɛ bɛn an bɛra kɛ ɲɔgɔn kan yan zɛriwa 10 de an bɛra kɛ ɲɔgɔn kan yan amerikɛ 10 de an bɛra kɛ ɲɔgɔn kan yan faransɛ 10 de an bɛra kɛ ɲɔgɔn kan yan laginɛkaden gbansan ni na den ni bi an bi fɛn kelen kɔnɔ kisɛ la an bɛɛ di I want to me. Namu. Wadi ata lagi ne jamana kono de nuna. Ka tonya oro. Lagi ne kalu. Namu. Ala le ka lagi ne da. Tonya oro. Akana ro ke la da. Namu. Ala le ka lagi ne da. Namu. Afokan lagi ne le ma ko scandale géologique. Tonya oro. Ala le ka lagi ne da. Namu. Aka mo kala la ma lugo lagi ne. Namu. Aka ala teri lugo lagi ne. Kabako. Aka ala kanu te lucia mambo lagi ne kono ya. Anye salatu ke. Namu. Ana mo ba lunye. Mo ba menu kadua u ke lagi ne gamana du kono. Usala lagi ne bi sabati. Kabako. Ala makinga sumara ana mo ba wulu korode. Allah amin Allah. Mamadi. Namu. Konde. Ninga kaira bolo foya. Namu. Me barika bilan na sedenge obi. Gelisina jatigile ma. Tonya oro. Afokan sere mi ma bi. Namu. Sere gamana dia numero 4. Namu.
mamadi anu ne bara robi Naamu. kankambate Kabako. kabari kabila Naamu. abulai kabanye Naamu. kuzen kaba kasu mogo manduma ne mogo sarama Kabako. anna sere kunti le wodi Tonya oro kabalan kalbiri sembo jamala dedo jama be jenke. Ba manne sariya do fana be nama. Ko muri mini manne ko ka dawul la ko ko lu toye ko ka ulu bonya. Ba na fara ko ka dina nya fanye kaslamaya na nya fanye. Kaslamaya wato na nya fanye. Mo mini o kala wole muri bondaldi. Manin ka muri le balole ya e konakri. Aben janjigi docteur Ousmane Kabako balole ko fiana. Aben janjigi amara jaite ko sanguinaire. Aben janjini Ousmane Kabako kabo kankan. Musa Kaba denke awdi. kabari kabila musa beretenge Naamu. madina bongo mandia ne mogo sarama suano Kabako. anna sere kunti le wodi Naamu. abulai kaba kankorosi le musa beretedi Naamu. kabari kabila Naamu. fulema tu sherifu yeo ilimunu bayanu kene mabanna ani lakira kula tege Tonya sere oro. kunti musoma o kankorosi le kanda kabari Naamu. kabari kabila Naamu. bakari kabanye taki sere gamanadia Naamu. commission d'organisation ne wodi Kabako. Mamoudou Kaba Garamba Bijou Sissé Kabako. Kabari Kabila Mariam Keita nye mamu Naamu. Kabari Kabila Naamu. Kankan sere kunti dananani Danani sere kunti lu kankambate Naamu. Kabari Kabila Musa Francine kankambate ya Kabako. Kabari Kabila ngeli nyogo lu fananye sere gamanadia Naamu. Jibril Kuyate Ange Naamu. Momedi Bensame Gawara Kefindusu Kuyate Naamu. Narumbala Alamako Kuyate Namuye Gabate Naamu. Li Kuyate Gesira Kuyate Gesira Gabate Kabari Kabila Nasere nye kankambate Kabako. Kaira lenindi Ninge kaira fokota Naamu. Mbebari Kabila nasere nye kankambate Naamu. Mamadi Dua ule kera kaira bulu na o Tonya oro. Naamu. Mbembale ka fonye Ukuma belon kafisa kuma be fodi Tonya oro. Totongono le nyonde. Dua ule kera kaira la Naamu. Kasabu ke jondi Hilimunu bayanu Naamu. Kene mabanna anila kira kula tage Seguniki ya suabirila Naamu. Kanka murike Aluka fo murike mima Naamu. Sheko shirifu fantamadi Naamu. Doluko karamo seguba Naamu. Murini kalabirila Alama kinga sumara Wala ni dogo ke to la lelela. Se Bakari Kuyate Amerika dugukolo kan bi. Jimi Kuyate Tonya ile kuma yoro. Ima foka me ko ben. Ni mo lu ben na se wale ben kono. Abara se wa wo soro wala e be si o kaira o kuna. Masake ke fulani. Eke ka jeli kana wulili kan na men. Ka jeli kana dantegeli kan na men. Den framara jeli kana dantegeli kan na men. Jeli kale ni tola oro ka londo fo ko be ka nyugon be fuwa do tema e wara nyugon be yene wati ni kelena e se kana nyugon be ni fudu na fulu na da jeli ke bulu ajati ke demso o fana na ko yumura ni alele re bulonko e ke ga nyugon be ni masaka ke flani ke bulu di nyugon ma ka kele banka fudu sidi dem flani nyugon te olo fudu sidi banko do e ka lairi ta nyugon yi
ba mo fla bra furu ke no ma o da ke ba de ma de furu ko bale di furu bra do ni mo te ibina to di ibade ma o di mo bola muso min ko furu buloma woro tambuloma lile wora suli ima sodo amasedi di manyasima ni fodola obra mo lo bra ki ibida nan kaludi me ye woro tantala ko lu min ma ko amuso min yini ka lile wora suli koko ta ko de ma furula ala ye kelaye obra di ma lo mena ibida na kata obra mo lide ifale o fani ibalo bani eno obra ke bade madi abra ke mo kelendi lagina kalu furu ya mbeni wonta bi anta anja anka mbiri yoro na o ma done wala sa lagina fanandi sesina nen ka foko alhamdulillah wala sa lagina ala tarala kaira min an fana se ka kaira o do soro president Sékou Touré Amadou Sékou Touré wana bene kala srakadi ki wuli kilo ka tonya fo farafini ki wuli kilo ka tonya fo fara geluye kale te kamfla fodo a kankelen bele ko kankelen wo mundi ko legine ka be fakle nakle ko legine kalu ka don kelendi ka bo kelendi ka fo alaye ka ke alaye ka mene alaye ka bla alaye ka ko to nyon tala ko legine ka den ko ke wone be legine wanya wone be legine muramfa legine ka de ire be kaira soro do ba ni ko sira de robe ni du susumate ni kan ko balo te soro ni du susumate ni kan ko ni ko ay ko la ko akranke wolte way ko la ko akranke ni du susumate ni kan ko ka boso ma ko baradia do iti baradia ma soro ni du susumate jamana ko de ali brana president kura sigile mbi a barala ake kan ka ke adu sute bola te hamina adu sule lale tesiri le jamana kuna o tesiri foroma o tre jonni mande o le tre don soludi don sol le tre soni gogo na kandala démocratie tele no surasi le soni gogo na kandala o tesiri olu kan yolu fulaki barigala ba ibara me ko ben sabantini tesiri wolle sinya na tala ka tele munyu ka sanji munyu ka su munyu ka kene munyu ka sege bela de lenta wala sa ben ni se sabatila nyame kan jamana ko lagina ka de no anyanja anya don kelendi ka bo kelendi bembali so longelen tombo bene ko ni nkrebe sula de na mo mande njeli sayani babi namu kukuma ni mantama namu yeni ni kamasiga Giliana rakuyate namu Gilia woto le kuyate kabari kabila namu negera sorona berenge o bo fanta dumuya namu kabako zogoro nyale mbili la ta kuma to negeli le fararawo namu yesu gwe dumuya la kangambate saya baramina takuma namu bo fanta dengele jumidi namu fakoli kumba ni fakoli davana kabako na bentu dumuya denge nansi ne dumuya denge namu gele muri dumuya denge namu tayru dumuya denge mamadi dumuya denge bozika kabako kabine dumuya denge namu usman dumuya denge namu nakani dumuya denge kankuwe dumuya denge namu alani abishan jamana kono kanku dumuya namu kabako mamadi konne wulyenna kolaledi namu negeli le fararay kotuni namu kanku kadine kuyatela kosuba kafara geli kanku kuyatela bamako sayabara mina takuma kafara geli sidiki kuyatela namu kafara kanku kadinela namu afora mfale ma kupegri kabako jadi magistrat rade tonya o pegri ndoro lale namu kanku kemo kuyatedi jadi kemo wori kanku kemo ndoro lale kanku jene kuyate namu
Wonorolale kanku Musa Kuyate di. Kosoba kosoba. Kanku Musa norolale kanku Fie Kuyate di. Ah. Kabako. Kanku Fie norolale kanku Fode Kuyate di. Naamu. Ulu bebaratulu. Naamu. Kasalatu bilawo mulo fadera lunge. Ajamani fanta dengele yendi. Sufiana fanta. Kabako. Ntana musole wodi yimbaya. Ah. Zogro kunandiwo. Ala mi farila kendera ntene. Allahumma. Ala mi mendambulu ntene. Amina amina amina. Kafoli hibila. Naamu. Ntana musonya Bamako. Na tene kabakuyate. Tene kabakuyate Bamako. Naamu. Kukumane batava. Naamu. Nyeni ni kamasiga. Naamu. Gilia na ni kuyate. Gilia woto le kuyate. Ah. Segani babi. Naamu. Mamadi. Naamu konde. Mogadi fisa ya fembe di dungoro tegero fufinani. Kabako. Mogate fisa li wolo fadi. Tonya oro. Ifali woro la boy ba musoko. Naamu. Mogate fisa li wolo nadi. Tonya oro tonya oro. Inali kono maduni karo kono ndo. Kosoba. Mogate fisa le ikara mogadi. Owe tonya oro. Mogo men ka loni di ma. Naamu. Akera loni sugu di. Kosoba. Mogate fisa le ibo yoro di wo. Kabarika bila ya. Korosa kalunye amana. Naamu. Jelila. Kabako. Jonta musani jonta ngelaba. Naamu. Kasalatu bila furelu ye. Wala nyuma ni tando kaka ni mogo makia fisirlo malidi. Tonya oro. Kabarika bila ya. Naamu. Aja sarandara banyo. Sokoro kunandiwo di. Haja sarandara ba tonya oro. Haja sarandara ba kakanka kofom sokoro kunandi adi. Abra sigale ke lagine bendo sabati ya lagine kono ya lagine du wolo kanya. Nonta kunundre mande londolo mande kal ni soso kele gada ka tege ka te tuguntu. Wolo mande nya ka musolle na nyondala de la kana mande mansa na la jamaso. Kone diara e ya fe ka diye le funan kan le kan ko ka kele ninke kele minin ka kele ninke o kele ke ko do yele do na mande ngono nyagi wara soso mande kale ke sioro kuru kan fuga a 1236 ka seria bina ni nani ne seria o do kele ne ki mirim na mande nyaga muso oluma ka fo ko les femmes en dehors de leurs préoccupations quotidiennes doivent s'impliquer dans le développement de la société. Ema ya haja sarandra ba ka ta wulo ma kana bla bila le mi do fino awo sila kele ne kan ka ta ma ba sani ya sangile sanke me kana mana abra na lo mi na we to sila ko do le fede ni naamu Aja sara. Alami kanara. Allahumma min Allah. Mamari. Naamu. Anya sumu mina bibi. Naamu. Sumu baraka sanka wuribi. Kosoba. Alhamdulillahi. Naamu. Rabbil alamina. Naamu. Fola taminina. Sumu tuntekela konyogoro. Tonya oro. Muso kele ni nete ye. Naamu. Geli ke moku yate wole lawo. Dimasi. Naamu. Alaluba kono. Tonya oro. Tawya. Naamu. Aja sarandaraba. Kosoba kabaka Adi muso. mandenge di lube wole. Naamu. Kwaliye nansumu. Aliye tariku nyafonde nunge. Ala kabako. Wolo ni bitakeleni. Naamu. Kadami na ngulo fama jilike mokuyate. Naamu. Kawasi. Naamu. Adama jabatela la source. Kumana lo baba. Kawasi wo. Naamu. Dame sase ku jabatela.
Kawasi Naamu. Mfali Framoli ala Ah, le vrai. Kawasi Naamu. Farana babu konela Kabako. Saya barabulu mina ulutakuma Kawasi filani sekula kurusa amana Naamu. Kawasi Segu dawola Manden kumalalu Naamu. Wulu betu menyombe na agasara fe Dimasi Kabako. Ande sumunke Naamu. Ka adamina sogoma Kawasi uradala Kabako. Wafilo nankera joni Naamu. Wafilo nankera Naamu. Sono mori kommeri Yimbaya Kabako. Sono tata koro Naamu. Sono mori Baba alami fadela kende ramfa Allahumma Muri. Allah. Rura kabala anin dafra. Bulo na kono ndo ani mananda woro Sakara dabiya kone Tonya wora jimi. Ima foka me ko chulu kele manya mana dusu le wolole. Horonde no ni sigila ki miri nyama kala lo ma kaye na kana mbado. Aye na kana nsugu fonye. Mo ko demaro ole afola ko jelilu kana nyama kala lo aye na kana nsugu fonye. Ba sugu fo mande mo demaro la. Sonda fe ka sugu fai. Ibiri fasa son sugu fo la lo mga bese ya. Abe mina dia. Kaninkela ta fe ka sugu fai. Ibira le sugu fai abe mango ya jama be bo akalama. Momo na ba mafulu lambete momo la ota fa le jamu ka fai. Asugu ka fai. Ba na sugu fora ya be ajandi ko loko. Imaye la debra damine kabla kono. Ni yele wulo kita na tie. Kabla kuma kuna. Afula le ka hakle do ma ko ka toy. Men no mo dembra kana tien la de kuna ngoro ne aba fo ku ka genka na bo ku ka fabra ku fa ya ku okay ko yire wulo ni su mini e mirila ke sigi lambema yire wulo yama kanyama kala lamme ko nyama kala ka kando fe ese ke bolo ke kamina ko nyama kala ka kando fe ese ka kululo kamindo nyama kala ka kando fe ese ke remilo bi nyama kala ka kando fe ese tamala kamin kan sini ba nyama kala ya kuma sabawu ya kulumbi sini ima ya nyu kuma la ben min kan ni ben man den kalle ne sigida ke kono no mri wolo magan sunya tabara bom mande abada gen ado ke dankara kuma fa lebra wanyani mambulira kuma na sunya buloma man den galo bara do kede man galo bara do kede sumawro kante fe man den kalu wade sigi kurudo le sando kwa nyonye keyi kokwa ka ben kangele ma delike bilale kokwa sunya ta nyini kaka na kana man den kalu ka horonya akena kana man den kalu deme kamane ngal bo kedendo kamane ngal bo kuno do flido kamane ngal bo nyelindo mane ngal e toro ya mindo suma woro kanta bulo se bulo kala nya minka olo mane ngal wara nyugo mesi bi guru le sanfe e wara kesigi ka nyugo ye kewma mane nke kunu nyugo nte ko bo minyadi anya lo dia anya made anya mbulo di nyugo ma anya ben kankelendo anya wule ka suma woro kanta kele ba bola do ya ko ta suma woni ta bodo e bi lu ado e bi nrengbe woni kele du yara ta ko be manin kal ke woro ka nyona de e wara ke disi be suma woro kantema ka kele damine e mase suma woro kantela de e konin ka ida ka suma woro kantela ko suma woro kante bara don dugu do kono dugu min to ko ben dugu min to ko kankelenti dugu min to ko fabade yala sabati dugu min to ko yede wulo ya dugu kabra do dugu do kono wole to ko mande e ko ida ka suma woro kantela wolo ko maga ko fata dengen nada no yesunja ta keta di kana fra mande ngaluka kana fra bari maluka kana fra mande ke kununka kesigi ke hakli di nyugo ma o ke seda suma woro kantela mala sudunya buloma ese suma woro kantela wole ka yele do mande ngono ka nyaagi ka kasido soso foi gere mo ke beneno kala la ine ka denu ante beado an ka mbolo di nyugo ma an ka na jamana la wanya segede
sansan lagina ka den kasi la konko le ma sansan lagina ka den kasi la jini kuran ko le ma sansan lagina ka den kasi la sira ko le ma jigi abarika no Kaira kabako Mamadi Anyanyango ya dabila kusobe silama labarate fefefeu Mamadi naamu Anye besen kunente ya bilao naamu silama labarate kusobe Ibade ma harige yediye naamu Isigi nyo harige yediye naamu kusobe Ifuru nyo harige yediye naamu Ni ala korosila naamu Mogoduli yedi nyoro tege robi naamu Uluta fe alufudu muso ye here soro kabako hakili jatelo naamu Mogodulu fana yedi nyoro tege robi naamu Uluta fe alufudu ke ye here soro kusobe tonya awro Setana fini na gbeni ne Mogo malo mo Ala le kalo kusobe furba mansa kan Ala mankisira setana la bala huluma Allahumma amin Allah Ninge kaira bolofo naamu Nka fonna kumaro sise naamu Nko duwa wule keni kaira nye kusobe Kafara kanka batela kusobe Karamo sekuba ka duwa wule ke kaira ye naamu Ka sabuke naamu Yamudini burama jamdi kabako Ka sabuke seku kaira di Naam. Fulani seku kuyate ne bembage Yamudini burama ya naamu Wulu tumbe bobo mako kusobe Kana karamo sekuba sumu Alutinye kaira bolo ni fola naamu Nalu ye kaira bolo ni mfo Kanga sekuba bake kukuna Naam. Ada lolo folo na kabako Akoko mara donkili ninkanu naamu Alu dara donkili ni naamu Mara donkili ninkanu Kabi akodoma Donkili ninkodo kadi naamu Kaira kabisa mamtorodi Mamari konne Wuli makela kaira sankate bina Nyaw nyaw tonya awro Kabari kabina mbimange naamu Nteri nunganu nteni ngola fanyo naamu Nahumu de nahumu banjugu Ukubani bantama ngene ngene nika masiga naamu Cross denke Geli banjugu kuyate kabako Kabari kabila karifa kuyate nge sigiri le grand intellectuel jeli gara fakuyate Ninge sumu sigi kona kiriya kuta naamu Karifa kuyate Ani geli banjugu kuyate naamu Nila kumala le wuludi Kabari kabila kabako ibra mɔgɔ fila ko fɔ i na kuma dɔ fana fɔ i la kuma dɔ yan i ko mɔgɔ ka kan ka de i ba la mɔgɔ ka kan ka de i fa la i wololen dugu min don i ka kan ka dugu o bonya ka dugukɔnɔ mɔgɔw olu bonya mɔgɔ min y'i kalanna ko la i tɛ ko min lo i karamɔgɔkɛ o de i ka kan ka dan o la k'o bonya i na ne karamɔgɔ le ko fɔ la o de jeli bandugu kuyatɛ jeli kɛrɛfa kuyatɛ usumani dɔkala kuyatɛ kukuba ni bantamba ɲaniŋɛni ni kamasiga fodema duso den ni kɛsuma bɔnsɔn mana ni na sɛgɛ ni mana b'a la sɛgɛ i n'olu le wele la
bandu kuyate na munden bara dulu kama ko kisekle fili ka tale wulo makana bla bila ma ge fla bra ge lo mina ko do be ke wulo kantem so de yadi ale ajati ke min fe sigiri mrado e wole flan to ko papa kante bela de kama ko durasulo kante kamre yadi non da num manyina bandulo na fonye ka fokane ko fanku ne kuramba jama tutu de ni naga grand kante sama kante ni tutu ma kante kanto yang ka papa kante fo sigiri kanto yang ka karamo ada manjiba te fo kanto yang ka dugo ke fnan fo ali wo jabata ale bamako manyina kela jeli ke ko amra jabate kasimadi jabate dugo ke wodi wala kepinin keta jati jeli ke wodi ala jeli ke adi lamfiya kuyate namu ala mi sora sini kenya kase mari do ke lamfiya namu papa lamfiya ni kanara kabako gili ke mo dingele kumali namu jimi kuyate le kumali nge lamfiya namu mogo min kan so gili ya kumaro ya namu kuba ni banzama namu ala mi kanara kosoba jimi kwate abarika na kuma rola anye ben kuma le kanka fo kairado ba ko bara be ko falen kairale di dususuma ima ye manden kale na fo ko kebe ke fura mande mbali kete ke malo de lekene ka denu anye sigi fori min ko bi nyugon lo anye janya hakili ke kelendi anya nja ka tonya fo nyugonye anyanja ka slanyo hakenya ba lagina ka dembi brado be dule lagina kono bi tesla na hakenya ko de lagina ka dene ya a lagina ka denyo la troya ko yela ka o ke ko lo kan ko ke o kan ale ta foi taro na tono ale ka bada ba e de yo barala ama tinyima ama fima ama kida yo ya la barada ola o goyaye yenyankuna ya ke ola wako mafo ko mamuri o place mina o kamboy wala sa be ka kenya ama o place mina e ka se ko so nya mira ke be place o tuma be ba so ke mais ala le konen de jito la non legine kadinu anya loja anya mbolo di nyugoma lo fe ko lalu e jula e mi wato ko frefen lota dadola e ko ta watana kana ke ka wa kemeto no soro kan anta miri alama ba sinin fana yende e mansake e min jama kuna bi e alon ko le jamana bela de len kuna e jamana karode e o ye toro yado o sonja min do ima kotola na flo min bola jamana kono e mako na flo lela jamana kono den kada nyasi make ku koto e ta foito anye sila alanya de sinin fana ye et les journalistes et même les quoi ko nyangini ko fo ka fo manasra kano ko la voix des sans voix et que neski ka ka wiya fo de ka wiya madandi mo oli nyela ala funa nyela de ba na fuya la wuli kule ko do ka boalo lakini ka denu ikera mouvance do ikera opposition no ikera sugusugu do ikera politicien di make politicien di anyanja anga tonya fo nyonye ka bialo école karamo min classique kono ke wale ne ko demisenu kran ka loni no ta ka dema ido jaye loni min dile ma de flo ka loni nyaini ibere ban loni nyaini le be ne si ka loni di la ka loni di le ko de no ma classique kono mais ni ki si ka wuya fo de demisenu ne classique kono demisenu on ni wuya le wato ima e kunundre atra fora ko niveau la ne ka dena o watil tamini mais sankele mara tambe ko ta dona mara tambe ko ta fo ko an ko saron ka usanyina saron ka usanyina ndan to tolo da be fo ko fengere tayo ko ala mamadi na anye kuma education kanduni namu anna lukalo namu dugumara mansa lukalo namu
ima foka me mande Naamu. ko sofonko ni marabanda Kabako. marate lulu kono mogolu di fonyo ko lumbe Tonya oro. kolonte dugu meno dugu mandi kolon kalante dugu meno dugu mandi konko yelu min kono marate ye konko yelu luma marate ye Tonya oro. ikan kulu mi ma wodi Naamu. ye kolide nu tere silana Naamu kosoba. alula ye kolu karamo nyali Tonya oro. koni bi Naamu. ubaraba Bimo ba obana peu. folo taminina Naamu. ye kolide nu tere alu karamo sarala le weekend na Kosoba. kawatele alu karamo bara Naamu. kala bara misenu nu kanye Kosoba. karamo Naamu. adama fenen Naam. ihankili madi matière mi no adala bilila Tonya oro. kono barabambi Obraba. Obane. ni ala korosila Naamu. école de nous tere alu terulu choisi lale Kosoba. ni me kalo Naamu. nkonterike Naamu. afamu yandi Naamu. aloni yanindi Naamu. aye kolu nyayela jonamni di Kosoba. nda kentiri di kakengolorano sanda loloni do soro kono barabambi Obraba. Tonya oro. école de min hankili dumambi aluboro ke gawadi école lawo Tonya oro. marate ana école sulu labutu Naamu. école de ninte silana Kosoba. demisenu te silana butu Naamu. anya ke kunyuma Naamu. kama soro mun fe dunya te to sodi Kosoba. Imene nyasi madugulo kan do ba foka mi. ibade ifala irifa Naamu. ibade inala fembere de ima dunya ro Kosoba tonya oro. ibi koro bunya idiko Kwate. kabiru ni yadana Naamu. hina yebola sande ma kajiduguma Naamu. bunya yebola dugule ma kayele sama Tonya oro. koromanyo Naamu. ibi ngala gi kota idoni nu mafele Kosoba. idoni nu kunna susa ye hinalula Kabako. Kosoba. dogomanyo Naamu. ibi ngala yele kota i koroma fele Namu. i koro bunya i koro bilia ala kamogoluda mamogolu bela kanya Kosoba tonya oro. fudu nyomalu kanyo bunya Naamu. kanu nyomalu kanyo bunya Naamu. kasabudi nyoma Naamu. kanu te adi amine labana fudu ma folo Tonya oro. Kani mre fem faga o mandufa. kama soro mun fe ni ne mogo denda Naamu. naluma la nyona alu betege nyondo Kosoba. folo Naamu. itu nya yelale kanu nyoma fila ni nyonde Naamu. hinani kini ma Naamu. alu dalu kanu nyoma di fudu la kegbenema Naamu. Kabako. ko fentene bulo folo ma se fudu ma Naam. ike barabiko nya fe yi son kenindo Kabako. dunya yetele sabalidi Naam. marata mi anye biro simi ala bulo Tonya oro.
tonya oro Jimmy Kuyate television baragale mandone na mutingana wati nembrase braka technician ye bulo flima kwa anya do ma tonya oro ba bara funan ka nyale ma abarika jeli kemo denge kabine Kuyate denge kanku kemo denge bo fanta denge dusu Kuyate denge abarika Jesu be denge nindi Jimmy Kuyate abarika adi alenye nindra ben kumale di ba bene kra bosola kono kurula dele ne bewu fola bade malu ka nyaira kala ro ka fo ko bembele so longelen tombo bi baroni na wulule ne kana ambaro ba na fura ko jeliya emission mindi akorote ko kana ansigi ya lombe ka kamara ya nya fo ama ka Kuyate ya dro nya fo wati bela delina me afole ne mande sariya kono sariya flana ne kan ko nyama kala ka to mansalu dafe ka to ma ko nya bagalu dafe ka to nya fe ye kelani ka to nya kuna fe ya fo nya ko nyumama min de gela ka to nya fo bare mal ni ngonte ka to nya fo sinyo mal ni ngonte ka to nya fo teri mal ni ngonte e ka be ado ka don kelendi ka bo kelendi ole munan fa ansila bela delema entre ole do ka nyambi ka kaira bla ko bulo ma do baklenu al min trando gbela lagine kono ya ana koka so ani Congo ana wuli malo ni barka bla police la ekre na bela delema bale ni furu ba mansa de da ma kunyugo na to andina si gbekla kle ni fran kanya ka bodo manden kokoro do luka manden ka kan ki taga manya min kan sariya min sigile mande wol kuma le minu kan anda bena se odoro kle ma kunyugo na to kana ofana nyaira kala ko kono se kuma donke yeno te ambe anjatigi lu fo kana kebaga lu fo Usazo Usman Bangura ale yimbaya anya fula Usman Fofana Usazo Usman Fofana ingénieur géologue yodi wallahi murike do funandi afnan dara tamakene le anya fula amma nyina na konde keko menije fike wodi o fodi mambre Usman Mba Kaba Musa Kaba Umaru Kaba Dua Kaba Dr Usman Kaba Amara Jaite sanguinaire amma nyina sila delenko Usman Dukure ona terike lieutenant Kaba amanyine ko mamadi namu wala yumani tanu kaka namu mi mogo make fisirlo malidi namu fami mi gili ke kanabi namu biso madanina alani ay galo adama maga subawo Jara suba ni dan suba ni suba dum suba namu adama ya rabi ni kele ay jallo pati malaroni pati malaroni ay gana suba le banina bariga bo fanta fila ni nyogo ay jallo namu fula muso de kenani namu jallo ni jagite siri ngana ni sangare magasi ya rabi ni kele namu adama manga suba Jimigeli la dia bagale adama di konakiri otebara la mogolo otebara la mandengeli do ebera flalu ko fonya o kay no kaka ba flaka do demso balole ya numke jallo demso balole ya sanfina jallo pati malaro ni pati malaro lenke fara fini lenke fara ge kuni fla fina o te fla ya tinge ni fla ge da o te fla ya sa fla malo na le fla te silana ko flalu barika Wotra bitale di manden kalu ko bla esa wodo ni furo ba mansa de dama wati gire na le andi nan sigi gekna kele ni kanya fana ni kambaro ye ka dole nya foye manden kayaka wole tra bitani ndi wassalam